Khoroksa bwrwi Agartala College o pori tongnai bini tomung ekdom chaya rangni bagwi jesapano khaimano bini dolbai sudu tongkha bwrwi abo kahai kok bini ex boyfriend eba chela saka bwrwi rangni kobor lobi engwi chelano yakarka tei aljora chela pulani kubui hamsama mana bagwi tamo khaya tongkha haipano se thangnai borok eba yakarnai boroklai yakarino kwlangkha chela bwrwi kubui hamsamao nokbara thanchake tonglakya 5 year eba 5 bosor wngkha ulo nokni borok joto saimanma yagulo kaina bagwi wansugui tongma jora bwrwi tei khoroksa chelabai khari thangkha tabuk o chelani life bwsuk jorati loss eba nost tongkha abo norok kahamke saimano abagwi chela new year eba bosor kwtalni bagwi bini ex girlfriend ni thani wish khakya thwi thangpano nung kahai bwrwi teita mala situng hnai Phadi hingga o chelabai bwrwini kwcharo tamo wngkha abo joto bisini kok norobutini khanawi saimandi abagwi video no pulasmi pathak jora bujiwi nadi je chela bini ex girlfriend eba bwrwino kok kwcharmani bini sinimung norno sanai bwrwini mung wngkha DPL Jomatia full name to asuk sana thangya just nickname bujinadi bwrwi nokbara tongkha Bijoy Kumar School Phaching college abono mention khaliya botabuk last semester student o chelabai bwrwi 5 year eba 5 bosorni hamsama kwcharo kebengni chelani mung wngkha Rajesh Tripura phadi hingga tabuk main story wa o chelate bwrwi pula Agartalani Dimsagar Pargana Kalbari thangi khoroksa tei khorokjana malai aro nugui kok sai number nalakya abodike chela bwrwi sinui kok salaimani 6 month complete wngkha kwnuni kwcharo bahage hamsaklai thanga kuno saimaliya abagwi chela swkang bwrwino hamsako hwnwi saka tei bwrwibo gosi rikha abo kahai tongthok chathoke khorokni logi baksa hamsaklai tongkha salcha bwrwi o chelano bini nogo toidi hwnwi jalokha eba request khakya apuru chela saka tabuk telangya olo jepur kajenai apuru telangnai tabuk rogo telangui mwchangya parani borok saimanke lachima singsa wngna se hwnwi chela saka a jora bwrwi saka tamo nung ano time pass da hamjak a bagwi telangna muchungjakya telangya tongdi hwnwi bwrwi jolijakha apro chela kubui hamjak toma bagwi bisachke bwrwino bini nogo telangui buma bufa takuk bukuk bai malai rikha tei chelani yango jotono chajaklai tongkha o bwrwino aboni olo bwrwi o chelano saka ang nung bai hakchalke tongna muchungya gana khaimang tongna muchungo logi baksake apro chela saka nokni borok saimanke muchangja galak ati rok haipono bwrwi tesa saka nung ano se hamjak tongo tei ang paise kajena hinkai nokni borok tamgo sia tongnai abo kahai kok sawi chela bwrwi thanchake tonglakya manekai kajekya swkang je nok thanchake tonglaimani abono living relationship hinjago sudu kwpalo sindur phulia mungsa asuk simi tongsiwo abo kahai ke chela bwrwi hamjakmani 5 year eba 5 bosor complete wngkha abagwi chelabo ekdom bisas wngwi tongkha bini bwrwino a jora bwrwi Facebook tei khoroksa chelano ang single ani chela kwrwi hwnwi text message khai number wi kok salai tongkha manekai bwrwi tei khoroksa chelabai hamjak tongkha a jora aproni chimi bwrwi bini chelabai chikon kok karu daily walaina chengkha salcha bwrwi bini chelano saka ang nogo para thang phakena datino phaino chelabo bwrwini kokno khanawi ako hwnwi para thangi toni kabuka bwrwino phiaba bwrwi olo nogo thange o chelano kolkhai saka ang nungbai tei tongwi manglakha जों janjani lama tongsinai nung ani sai tebo bwrwi kahamno manai abo kahai bwrwi kok sawi chelano breakup eba yakarikha a bagwi chela kuno buji manchakya asuk 5 bosor hamchaklai bara kaisa tongwi nokni borok joto saimanchak abo se bwrwi tabuk para thangwi atike phatchake kagna kok sawi tongma bagwi aboni saldok eba 6 din olo bwrwi Facebook o tei khoroksa chelabai relationship rikha chela abono nogi ekdom wana jaka tangi hingai bwrwi je chelabai Facebook o relationship rimani abo bini sini jak dormo dara hwnwi o chelano agi samani eba sini rimani a chelasi tei agi rogo bwrwi deli o dormo dara hini phone kok salai tongmani abo joto chalakse kubuiwo hinkai bwrwi tei bini dormo dara hinmani hamjakse tonglayo yang chelakai abo joto bisini kok saimaya bini bwrwini joto kokno bisachkai tongkha chela a jora kwbangma sal jora hamjagui tonglaimani olo chela tabukse o bwrwini tomung tei kubui kok saimano a bagwi o chela tabuni chelano kolkhai joto kubui kok saka जों kwnui hamjakmani kwcharo nung tangi phai kutuli chini kwcharni hinui apur o bwrwini tabuni chela saka nungse chini kwcharo taphadi norok breakup wngmani 1 bosor wngchak tabuk tangi chini kwcharo disturb khai kok bangna tanadi
tei o tabuni chala saka nung jodi phurungna henkai nini burino phurungdi abo kahai kok sai call block khai call cut khai rikha chala. A jora chala bini pulani burino kipil mana muchungi request khlaichuka haipono buri kok saya number block khai rikha o chalano apro burini dol rokno call khaimani bini dolbo o chalano khairok jagi saka nini buri nungbai hamjak tongino a bini dormo dara hinmani chalabai thoi chawi tongo nung saichimaya tei o chalani rang rok tongo aboni bagi se nono yakari tei khorok sabai thango nini buri jeng nono sanamu chungpana dol kaise wala ne kirui saya ung tongo tini nini tomuno nogui teba phana sana nangka hane burini dol rok a chalano saka abagi chala ekdom joli jagai bini burino kok kacharka khanai neti norokbo nung ang bai asuk jora tongi phakya bujilai tongo kaham hamya jora abose nung tini a chalani bagi chini 5 bosorni hamsamano yakar kalangka ani bukhano sabai nung tama manai salcha nung ano mutuma khaina ang nini bagi tama khai tongkha je ani manma joto khakya haipona se nung tini a chalani bagi chini asuk semai rui hamjaklai logi baksa tongmani yakar kalangka engkha angte nono kuno saya nung busuk jorate kahamki tonggiman tongdi phiaba ani ama babuno abo kahake kok rui chala khaimani nung aboni majara kotor belai manai dp jepuro new year eba bosor katal phayo ang abono wish khainai nung kahai buri chalak masabai tongmaya jan buri teita malai sidi hinka dol rok norok kahamke o takuni kobui hamsama kokna khanai mankana video ni men kok abono kobui hamsamo 5 bosor bara no kaisa tonglakya chalakya chala buri abose asuk sal na singe bukha bujilai toma jora buri pulani chalano yaka rika rangni bagai bini dormo dara hinmani abo bai thangi pakya phiaba je tabuk yakari kalangjanai chala belai bukha duku nangjagi tongi chai jora laya tangi hinba chala o burina bini nokni bihik bai baksa wanchuge hamjak tongmani sudu kepalo sindur pulya mungsase asuk jora baksa hamjak tongphaimase buri o chalani bukhano tei puma bufani bukhano sabai kalangkha last kok abuna sanai tabuni jora kebono hamjakpono phatcha kebo nogo talangi nokni ma babu taku bukubai ta malai redi tangi hingai abo norok kahamke saimono boi asuk 5 eba 6 bosor logi baksa hamjake tonglaimase yakarman hinkai wansudi akono sudo abo semia boi kepalo sindur pule kajak besa khoroni khortam bihik eba besache yakari kharmano hinkai tabun jora tamo sanai kono thik gurui haipono jodi norok kubi hamjake norok nogo talangi male rina muchungke talangi mano ang norokno ta talangni hinmaniya abo ani sana namoni angma samache jate norok tabuni jorano kisasuk kaham hamya bujiwi saimandi abagai phiaba olo boni khanate boni nokte hamjama borono nogo talangi paima ya golo breakup engkha hinkai a jora nini belake buka tamongno wansuk sidi o kok thai kok ang abo joto borono saya abo baksauno sajak mase hinkai video no last pate jora nema bagi belake hambai।